გომორძგუა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტიშ „ეკონია“ პროგრამას ურჩქილეთ. ხელადოკავობა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხური პოდკასტიში ოჩოდი ნუ ჯურანეთში დო მა ვითანი პროგრამი იშქირთ. ამდღა ითებუ თე პოდკასტეფიშ სერია, ნამუსუთ მახუთა წანა რე ეკოპუნქტო ვორთუქუნ. ამდღა ჰამ პოდკასტეფეში სერია იჩოდენ, ნამუთი მახუთანი წანა ონ, ნა ეკევაონერ დო ვიქუმ. თე სერიაში „ეკონია“ პროგრამა რენ, თიშენ ქიგიფშინანთ იდეას, მუშენ დიჭყუ თე პოდკასტი ქუნ, ქიგიფშინანთ სუმარეფს, მუქ მაძირესუნ, მუშ ძირაფა მოკოდეს, მუ დიბგურეთუნ დო თაში. ჰამ სერიაში ოჩოდი ნუ პროგრამი ონ შენი, პოდკასტი მუშენი ჯიჭუ, იდეა მუში გოვიშინამთ, მისაფირეფეთი გოვიშინამთ, მუ მაძირე, მუ ბგორუმტით დო მუდო ვიგურით, ჰამუთი გოვიშინამთ დო აშო. თე პოდკასტიშ იდეა რდუ მარგალურ ლაზურიშ პოპულარიზაცია, თავრეშე იჭყაფუ ირფელი, ნამდა ჩქინ ნინაშა რაგადი ონჯღორე ვარენ დო თე ნინათ ღუმ დო ჸვალიშ დო ჯანსულუშ იქილაიან თემატიკეფშეთ დირაგადედუნ. იდეა მარგალურ ლაზურიში პოპულარიზაციონი ორტუ, ირიხოლო ჰაქოლენ დო ჯიჯენ, ნენაშქუნი თე ოსინაფუ ონჯღორე ვარონ დო ღომუ დო ვალიში დო ჯანსულოში თემატიკიშენ გალე გამომალენან დო ირიხოლო მასინაფენან, ჰამუში ოწიამუთი ორტუ, ჯანსულო ართ მარგალური ოტრაღუდუ დო ოხორონუ ონ. მიჸუნდეს ინტერესიან სუმარეფი, დიდი მარდი თინეფს პროგრამაშა მოულაშენ დო მარგალურ ლაზურშა ხუჯიშ მეჩამაშენ. ინტერესანი მისაფირეფე მიონურტე, ირიწო დიდი მარდი პროგრამიშა მოხტეი დო მარგალურ ლაზური ხუჯი მეჩეიშენი. თე 50 პროგრამაშ დინახალე მუქით მაღოლინესუნ, თენა რე, მუქით ვამაღოლინესუნ, ვამაღოლინეს, მარა ართმა რაგადე მუდგა ქიღოლინუნ, შურ დო გურმიშადვალირო იღოლინუ. ჰამ ჯურენეთში დო ვითი პროგრამიში დოლოხე მუთი მახენე, ჰამ ორტუ, ნა ვამახენე, ვამახენე, მარა ამუთხა მა თქვენ, ნა პით შური დო გურითე პით, შური დო გური მეშკაბდვით დო იშო. ასე მუშ ძირაფა მოკოდეს დო მუქ მაძირესუნ თეშეთ ქოფთქუათ, ახალქ მუთუნქ ვარ, ბრელ ხუჯიშ ელარინაქ, პოზიტივქ დო იგნორქ. ჰუი, მუში ოზირამუ ბგორუმტით დო მუ მაძირე შენითი დოფთქვათ, აღანი მუთი ვარ, ბოლიმ ხუჯი მეჩამუ, პოზიტივი დო იგნორი. მუ დიბგურეთ, ჩქინ ნინა მითინშე დო მუთუნშე უკლაშ, მითინშე დო მუთუნშე უჭიჭაშ დო გიოძიცალ ვარენ თინა. მუდო ვიგურით, ნენაშქუნი მითიშენ დო მუთიშენ უნკილაშე, მითიშენ დო მუთუშენ წულუ დო ჯოძიცინონი ვარონ ჰამ. ანწმუს ბღოლანთ, ქორე შხვა პროექტეფიშ იდეეფით, მოტივაციაქ დო მუმარჩქილაფარეფქ ქიისდა, ვარდა ღუმუ დო ჯანსულო იშენ ამარ რე. ჰუიშკულე მუ ვიქუმთ, ართი პროჟეში იდეაფეთი ქონ, მოტივაციონი დო მემიუჯამანფე დიეინა, ვანა ღომუ დო ჯანსულო ჰაიონ, სოთიოლვა ვადიჭინ. დიდი მარდი, მიჩქილედითუნ თიშენ, მა თქვანწკუმა რაგად დო ინტერაქცია მოხიოლუდ, ღორონთ ქუგახარან, ჯგირო ორდათ. პოდკასტი შქიმი იუჯამტით შენი, დიდი მარდი, მა თქვანიშკალა ოსინაფუ დო ინტერაქციონი მოხელამტუ, თქვათი ხორმოტი გოხელან, მსქვანობათე სქუდით.